fi ibadi, ya nur alayya. Kam dha unadi, ya khaira hadi, ya kafi ibadi, ya nur alayya, ya kafi ibadi, ya nur alayya. Khairul bariyah, dhukra ilayya. Allah, ma anta illa kanzul atiyah. Khairul bariyah, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ahmad Berawi. Bhâdhân kaulâ Madra'i. Andi' ana' binè' anyama Siti Faizah Wahyuni. Bhâdhân kaulâ awakil wali dâ' panjhennengngan nyo'ona Siti Faizah Wahyuni panèka'aghi tor pakabinnaghi sareng bhâkalla sè anyama Fauzan Satibi, kalabân nyo'on mas kabin, saparangkat alat sholat, sareng emmas 2 gram. Ampon, bhâdhân kaulâ pasra awaliyân bhâdhân kaulâ dâ' panjhennengngan. Sampèyan èjhâ kaulâ narèma ghi. Pasra wali dâri sampèyan ka kaulâ kaangghuy manèka bân makabin ana' binèna sampèyan sè anyama Siti Faiza Wahyuni, bi' bhâkalla sè anyama Fauzan Satibi, mas kabinna sè èpènta saparangkat alat sholat, emmas 2 gram. Dinda Siti Faiza Wahyuni sobung alangan kaangghuy dilaksanakan akad nikah. Saat mangkèn tanto sè sanget èarep du'a dâri para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para ghuru, malar mandhâr akad sè bhâdhi kalaksana ka'dinto dhâddhi akad sè samporna, sè sahih secara syar'i, sehingga kèngèng karidhoan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajat adinda berdua, hajat bhâghus dhunnya, lebbi-lebbi hajat bhâghus neng akhèrat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuli èkabbhul, utamana dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, wa daimah polè ila yaumi liqa'illahi ta'ala yaumal qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad, kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ila Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa imtithalah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa ba'du. Ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha ta'ala haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha tabaraka ismuhu wa ta'ala 'azmatuhu ja'alal musaharata sababan lahiqa wa amran muftarada awshaja bil arham wa alzamal anam. Faqala 'azza min qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa, wattaqullahal ladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qal, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa awsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tanakahu, tanasalu, taktsuru, fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyamah." Wa qal, "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfa dinih, falyattaqillaha fin nisfil baqi," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Khusus untuk adinda berdua. Nasib kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto empa'. Bâdâ sè nyangsara neng dhunnya, kèng bhunga neng akhèrat. Bâdâ sè bhunga neng dhunnya, calaka' neng akhèrat. Sè palèng palang mon dua-duanya calaka'. Naudzubillah min dzalik, tsumma naudzubillah min dzalik. Harapan bersama, tentu neng dhunnya senneng, neng akhèrat senneng. Kata kuncinya, adinda, sèttong. Patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân pangartèyan, jâgâ lakonè sadhâjâna parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâuwin sadhâjâna laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, lamon bisa ca'èpon rèng seppo dhimèn ka'dinto, sènga', na', paghânteng pèrèt pabeccè' solatta sè lèma' bâkto, malè èpèrèt, malè èpaghânteng odhi'na bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. 24 jam dunianya sudah, mon lambâ' dunia TV, mangkèn dunia HP. 24 jam jhâ' ngala' bâkto marè maghrib, wa imma marè sobbhu atau kapan saja, sempatkan untuk membaca kalam-kalam ilahi, maca Qur'an. Tekka'a sakonè', ta' osa one day one juz. Kor la sempatkan maca Qur'an. Malè ètoronè rahmat, kaluwargana malè tennang, na' potona malè toro' oca'. Sè terakhir, kaangghuy menuju kesuksesan tekka hajhât ka'dinto, sanjhâtana bâdâ tello'. Nomer sèttong, andellaghi otek, papènter. Sè nomer duwâ', andellaghi ora', pakowat. Kèng jhâ' kaloppaè, nèka sè kodhu kaloppaè kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Kekuatan doa. Pènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna èpakon, "Mènta'a bân ka sèngko', maka bi' engko' èberri'na." Dhâng-kadhâng kaulâ sareng para panjhennengngan nèka ghun karo ngandellaghi otek bi' ora'. Èkaloppaè sè mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè Allah Ta'ala ta' onèng. Onèng napa sè èkabhuto, sè èkaterro karo. Kèng kadhâng kaulâ bân panjhennengngan nèka kadhâng jhâp ta' èjhâp karo dâ' ka Allah ta' mènta, dhâddhi la ètorot bi' Allah sanèka. Dhâddhi sempatkan. Sè terakhir, adinda, mon la marè usaha, la marè andellaghi ora' otegghâ, marè adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, papasra bungkol dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akan diberikan adalah yang terbaik. Mon la niat ikhlas sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, la takwa dalam perjalanan hidup bersama dengan menjalankan nilai-nilai ibadah di dalam keluarga, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka sè tello' nèka bhâkal èparèngè. Allah Ta'ala ta' kèra anolajâna jhânjhi. Nomer sèttong, yaj'al lahu makhraja. Èparèngana lan-jhâlân, bânnè tadâ' masalah. Masalana pagghun jhâ' odhi'na kaulâ bân sampèyan la masalah. Kèng bi' Allah Ta'ala ta' parowedhâ. Mestè nemmo jhâlân kalowar. Nomer duwâ', rejekkèna nèka bhâkal èpalancar dengan cara yang tak pernah diduga-duga. Sè terakhir, mon la marè adu'a, la marè usaha, pasra ka Allah, jhânjhina Allah, fahuwa hasbuh, bi' Allah Ta'ala ècokobhin. Malar mandhâr harapan adinda berdua di masa-masa yang akan datang, nèka èpaghâmpang toro' dhuli èpatekka hajat utamana dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, waddaimah, na' potona dhâddhi na' poto sè solih, sè solihah, sè ta'at dâ' ka Allah, ta'at dâ' ka Ghustè Rasulillah, abhâktè masenneng dâ' ka rèng seppo duwâ', dâ' ka kedua keluarga besarnya, sè bâdâ neng kanto sareng sè bâdâ è Sumenep, amanfaatin dâ' ka masyarakat bânnya', lebbi-lebbi dâ' ka aghâmana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Aqulu qauli hadza, فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروا وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azizil Akh Fauzan Syatibi, Ibna Didik Suryadi. أوصيك ونفسي بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. Alè' Fauzan Syatibi, kaulâ wasiat dâ' ka sampèyan, lebbi-lebbi ka kaulâ dhibi', patako' dâ' ka Allah, karana ongghu-ongghu bhâkal ontong orèng sè tako' dâ' ka Allah. Azizil Akh Fauzan Syatibi, أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Azizil Akh Fauzan Syatibi, أنكحتك وزوجتك مخطوبتك المصونة Siti Faiza Wahyuni بنت Madra'i, موكل أبوها، بمهر منك أدوات الصلاة وجرامين من الذهب حالا. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور حالا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب، نسألك أن تجعل هذا العقد بين العروسين Siti Faiza Wahyuni وزوجها Fauzan Syatibi عقدا مباركا معصوما أبدا أبدا. اجعل وألق بينهما ألفة ومودة وقرارا دائما أبدا أبدا، ولا تجعل بينهما فتنة وفرقة وفرارا وخصاما. اللهم يسر أمورهما أمور الدنيا والآخرة، وارزقهما أولادا أبرارا صالحين مطيعين لله تعالى ورسوله. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام. Yahana Nabi Muhammad nalèkan paduminan nur. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. Yahana Nabi Muhammad nalèkan paduminan nur. Kanthi merdu mardikaning manah. Semoga kula aturaken Dyah Ayu Nimatul Mutobaroh. Spesial lagu untuk pengantin berdua, dengan harapan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah fid dini wad dunya hattal akhirah. Sungguh senangnya pengantin baru malam pertama, oh, malu-malu. Malam kedua, padamkan lampu. Malam ketiga, tak boleh tahu. Wahidun satu, isnaini dua. Berkata pantun pada mertua. Sungguh bahagia dapatkan si dia. Sudahlah tampan, bapaknya kaya. El Baladi. Sungguh senangnya pengantin baru, malam pertama, oh, malu-malu, malam kedua, padamkan lampu, malam ketiga, tak boleh tahu. Sungguh senangnya pengantin baru, malam pertama, oh, malu-malu, malam kedua, padamkan lampu, malam ketiga, tak boleh tahu. Dana wa dana, wa dana dana dan, dana wa dana, wa dana dana dan, dana wa dana, wa dana dana dan. Sungguh senangnya pengantin baru. Ya salam. Syarik, syarik. Oh, masa muda berakhir sudah, dua mempelai tersenyum ramah. Oh, satu hari tak mau berpisah, pagi dan sore rambutnya basah. Oh, masa muda berakhir sudah, dua mempelai tersenyum ramah. Oh, satu hari tak mau berpisah, pagi dan sore rambutnya basah. Dana wa dana, wa dana dana dan, Mempelai pria pandai merayu, permaisurinya tertunduk malu. Dia katakan ini dan itu, oh, tujuannya hanyalah satu. Pandai merayu, permaisurinya tertunduk malu. Dia katakan ini dan itu, oh, tujuannya hanyalah itu. Dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan. Sungguh senangnya pengantin baru. Kipaslah kipas mencari angin, menutup pintu, buka jendela. Apa nikmatnya yang baru kawin, bantalnya satu, kepala dua. Kipas, kipaslah mencari angin, menutup pintu, buka jendela. Apa nikmatnya yang baru kawin, bantalnya satu, kepala dua. Dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan. Sungguh senangnya pengantin baru. Jalan-jalanlah ke pasar baru, janganlah lupa beli yang bagus. Jikalau Anda cari menantu, carilah saja penyanyi gambus. Jalan-jalanlah ke pasar baru, janganlah lupa beli yang bagus. Jikalau Anda cari menantu, carilah saja penyanyi gambus. Dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan. Sungguh senangnya pengantin baru. Dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan, dan wahdana, wahdana, dana, dan. Sungguh senangnya.